2010-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре чи лайӑх вӗрентекенсене суйлаҫҫӗ. Вӑл шутра тӑван чӗлхене шӗкӗлчеме хӑнӑхтаракансене те. Кӑҫалхи ӑмӑртура пӗлӳ паракансем 10-ӑн тупӑшрӗҫ. Хутшӑнакансем 20 минутра хӑйсен кулленхи ӗҫӗнче усӑ куракан ӑслайсене кӑтартса памалла. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ ӗҫлекен чи пултаруллӑ вӗрентекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта уяв пулнине аякранах уяса илме пулать. Савӑнмалли сӑлтав тупӑнсан кунта пӗлӳ пухакансем капӑр галстук ҫыхса яраҫҫӗ. Пиркине пӗлес тесен урока чӗнекен шӑнкӑрава тимлӗ итлемелле. Шупашкар паян чӑвашла калаҫать те пур ҫӗрте те мар. Ялсенче ҫӑлкуҫла тапса тӑракан тӑван чӗлхе пирӗн республикӑран сӑрхӑнса тухса ун тулашӗнче те тумхахсӑр шӑнкӑртаттӑр тесе ҫулсеренех вӗрентекенсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫул шыракан шыв пек мал ӗмӗтлӗ, теветкеллӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсене суйлаҫҫӗ. Малтан апла пулсан куҫӑмсӑр пӑхнӑ, кайран куҫӑмлӑ мелпеле вӗсем института пырса залра ларакан ҫынсемпеле ӑста урок кӑтартнӑ. Паян вара харпӑр хӑй вӗрентекен шутласа кӑларнӑ ӑслая аслисемпе мар, ҫак таранччен курнӑҫман ача-пӑчапа пӗрле тӗрӗслемелле. Пач пӗлмен класпа пӗр чӗлхе тупма вӗсене тӑван чӗлхех пулӑшать. Ӑнланнинчен ытла чӗлхене тӗшмӗртме хӑнӑхтаракан ҫӗнӗ хайласемсӗр ҫак конкурсра ҫӗнтерме йывӑр. Кӑҫал ҫӗнӗлле ирттерес тесе шутланӑ наци вӗрентӗвӗн центрӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкула тухса чӗрӗ ачасемпе ирттернӗ урок пачах урӑхла курӑнать. Учителӗн методики, унӑн форми, хӑйне тытма пӗлни, калаҫӑвӗ. Апла пулсассӑн вӑл чӗррӗн пӑхсассӑн анчах куҫ умне тухса чӑн-чӑн ӑста пулнине кӑтартать. Вӗрентекенсем ача-пӑча кӑмӑлне, сумлӑ тӳресем чи лайӑх вӗрентӳ меслетне шыранӑ вӑхӑтра эпир те сунара тухрӑмӑр. Чӑваш чӗлхи урокӗсем мӗнле пулмалла сирӗн шутпа? Мӗн кирлӗ унта? Вылявсем, юрӑсем, вӑйӑсем. Катя, сана мӗн ҫитмест? Тетесем, тухьясем. Чӑвашла чӗвӗл-чӗвӗл пуплекен хула ачисем тата акӑ мӗн пӗлеҫҫӗ. Калӑр-ха тархасшӑн ачасем, мӗншӗн хӑшӗ-пӗри чӑваш чӗлхине йывӑр предмет тесе шутлать? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем килте чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, шкула килсессӗн вӗсем манса каяҫҫӗ мӗнле калаҫмаллисене. Эпӗ вӗрентекен. Чӑваш чӗлхипе литературине шкулта 28 ҫул вӗрентетӗп. Эпӗ хам вӗрентекен пулнӑ май ҫакна ӑнланса илтӗм. Чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӑмӑлтарах пулать. Енчен те чӑвашла килте, ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине чӑвашла вӗрентет пулсан, ку манӑн тӗпренчӗкӗм, эпир килте чӑвашла калаҫатпӑр, ку манӑн шкулта чи пултаруллӑ хӗрача. Паян вӗсем мана пулӑшма килнӗ. Вӗрентекенпе вӗренекенсем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран чӑваш сӑмахӗ ҫухалман республика тулашӗнче те. Тутарстанри Чӑваш Ҫӗпрел вӑтам шкулӗнче кӑна 113 ача вӗренет. Пурте чӑвашла пӗлеҫ. Пире ҫутӗҫ министерстви хальлӗхе нимпе те чӑрмав тумасть, пулӑшса кӑна пычӗ-ха. Тӑван чӗлхене малалла ҫӗклессишӗн, аталантарассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхи хальлӗхе эпир кашни класра виҫшер сехет вӗренететпӗр, икӗ чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр, пӗр литература кашни класра. Хӑш-хӑш шкулсенче тӑватшар чӗлхе урок та вӗрентеҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн пӗтӗмӗшле те пилӗкҫӗре яхӑн ача ҫеҫ ЕГЭ сдавать турӗҫ. Экзаменсем пачӗҫ, ҫапла чӑваш чӗлхипе, литературипе. Ҫавӑнпа та ну, пирӗн ман шутпа, эсир тӑрӑшсан, эпир тӑрӑшсан, ну, пӗр 3-4 пин ача чӑваш чӗлхипе тата литературипе ЕГЭ памалла. Ӑмӑртма килнине кура мар пурин те пӗр тӗллев – тӑван чӗлхене малалла аталантарасси. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсен арсеналне халӗ тепре Мускаври тапхӑрта тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Кам пӗлет, тен, мала тухнӑ Александр Степанов 2012-мӗш ҫулхи пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.